هم جزر القمر. أصحابه ومن تبع بهدي إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم آمين. اللهم آمين. Apvendzelea djerisome harumwa ya mahadisi yarendeha muhimu yasomwe. Rike ala daraya, rike ala albasira, ulawana ziilimu za dini al-Islam. الذي موجود في نصوص الكتب والسنة، الكتاب والسنة. Mahadisi ikao amba yao yapvuha harumwa msingi, na msingi rudjuwao ndiyo Qur'an na mahadisi ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam, kitabu wa sunna. النبي الكريم الشفيق الرحيم. Mtrume ikao amba waye mtukufu, mwendza pweresi, mwendza rehema. Aono izo Mwezi Mungu amba, apvendze umma wahe upare nadjao. Mongoni mwe ushabaha we aupara mbele za Mola wahe Jalla Jalaluhu, zile zakadzamisiwa harumwa wanadamu wapvira, waye haja ajabuliwa zo azono. Marenge mfano, imitrume yaka mengonoho, wambilwa amba harumwa suku saba za mfumo wa suku ya baraka na mwizunguhe. Kambilwa. Bakwa sizunguha. Sawa, wasalia Mayahudi walorongoa amba nde mfumo. Kawaipara. Manaswara waja, kawabulu wayo. Waja wambilwa amba nde, waja wa intikadi wafikiri amba nde mobili. Wala tsi ya kawaipara. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hauka amba wo al-mahbub, mpenzewa, aja ambilwa isuku, yawmul jumu'a. Isuku ile, se ibulia watu waiona, wanenyeho na kawaipara, wawe nsuhambi ayo. Behana mneyo, raimutsaha rungate, kadha wa kadha wa kadha, ezo kaza kaza buliliwa, imitrume yapvira, waye aja harumwa zama zahe, aja buliliwa. Basi minhu mvukio wo umma wahe. Wayabuliwa aono, pvahali umma wahe utsotorenano, utsovukao. Ibaraka ya umma wahe neka wademi apvaho, itsotongeza reneni. Wavuke, azijudza. Na waye uzijudza, hahejuzi ka ndziro ndziro. Bana zija harumwa mkabala, rubama wanadamu watsomfikiria zangina. Be, مع ذلك أنزل الله تبارك وتعالى آيات. ليس آية، آيات متطاولة، آيات كثيرة. طيب. Mvuke wa umma wahe ulala hapvi, ulala harumwa ahli yahe. Na hana mna iyo, imitrume yapvira mengono, wakola itrongo iyo. Zikomu zao zakovuka harumwa trongo. Mayahudi wambilwa amba, harumwa Suratul Baqara, amba, i aya inla wana pvapvi, amba, mamulata msungia, قولوا حطة. Namsujudie, mrongoe حطة. Yaani, mamungia mwa dago, na mwende sijana, na mnyamia mwende deni. Mrongoe حطة. Afanya uborofu. Kalima, like dini. Like khairi yalo. Wanyamilie, like khairi yao. Basi wakiburiha, Badala rongoa hitta, rongoa hinta. Uwo pia uvorofu na ukaidi. Asi. Asi, de hana mna iyo. Ni kama Yahudi wabola kalima na shitrendwa, ike mvuko hawo dju, basi tau umma, ubolo itwa ngoyo. Neka Nabillahi Musa, abolwa mpweke. Mpweke wo ndo waka mvuko, djule kaumu yahe. Kaumu ya Musa ivuko hatini. Ha mpweke. Wakati watsaho madji. اضرب بعصاك الحجر. Rema, nga mpweke ureme bwe. فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا. Msala wa madzitso ya madji kumi na ngapvi? Na mbili. Watsona hamna watamani. Isekre ila hapvi. Ila la harumwa mpweke. Nuh alayhi salam. Mvuko umma wahe. Ukali hapvi. Hamwa al-Jahaz. Asi wapvo umma wa Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wasallam. Nika wananyahe mitrume wapara indzia ya uvuka izi umma zao kwa kila nda dunga wapvo warendeni. Avuku, basi de namna Mtrume swallallahu alayhi wasallam abolwa itrongo. Asurambia tini. في حديث رواه الطبراني والحاكم. Asurambia amba, أدبوا أولادكم بثلاثة. Namuadabishe wana wanyu, yaani namsomeze wana wanyu ha trongo ntraru. Allah. حبي, mahaba yangu wanipvendze wami Mtrume. وحب أهل بيتي. Wapvendze ifamiyi yangu. وقراءة القرآن. Wapvendze usoma. لأن حملة القرآن, mana wandru watsoma Qur'an, في الظل يوم القيامة, wa harumwa mvuli wa siku ya kiyama. يوم لا ظل إلا ظله. Siku kapvwasi mvuli ila nde mvuli wahe. مع الأنبياء، مع أنبيائه وأصفيائه. Watsoka pvamoja na zinabii na wo warahara. Lakini msomeze wana wanyu mahabbati, wampenzi Mtrume swallallahu alayhi wasallam, wampenzi Ahl Baiti. Itrongo iyo wa mwando wandru wakaweyelewa. Sahabatul kiram, maswahaba watukufu, wa tabi'in, na matabi'in, قالوا, warongoa, كنا, rika, نعلم أبناءنا, usomesa wana watru, حب آل بيت، حب النبي وآل بيته، كما نعلمه القرآن. Rika rakopvendzesa, rakosomesa wana watru. Upvendza ali ya Mtrume, upvendza Mtrume ne ali yahe. Maude namna rasomesa Kur'ani. Kasa djitihadi amba watsaha wadjuwe juzu amma basi, tsaha mumdjuwe Mtrume, mumdjuwe ne ali yahe. كنا نعلم أبناءنا. Hauluke hadisi, amba, namsomese wana wanyu, namdodese wana wanyu, namfunde wana wanyu, nambinge wana wanyu, harumwa malezi, wanipvendze, wapvendze Ahl Baiti. Fini, mvuko uzosha. Uvorofu unu pia ulio. Asija relewa namna ingina, renge wana watru, rwakabilisa harumwa télé, renge wana watru, rwakabilisa harumwa internet, renge wana watru, rwatowa harumwa. Lidhalika nika vorofu, zini ritumu hayi mihono yatru, karadunga ziwaswiya rapvolwa na Mtrume watru. صلى الله عليه وسلم. والنبي صلى الله عليه وسلم لا ينطق عن الهوى إلا وحي يوحى. Neka riba irisaliya harumwa ziwaswiya aripvazo, عشنا منعما, ritsoenshi harumwa tini. Ne. Neka rija ridziva ankili nyengi dine ndwani. Rono zangina. Haya. Kwa kila siku ritsokodza tara la duniani. Rilawe duniani, ha usongefu na taabu. Ngula zindzia za ukamba rilawe duniani, rike harumwa furaha. Seke rushikisi munu ulilie, au rulule taabu za wana. Kara wakabili saba lazima warendeni. Wakabili. Awailu na wa mwando watru waelewa lifuvu lilo. Badala wasomesa Qur'an, wakawasomesa ya mahaba, yo pvendza Nabi sallallahu alaihi wasallam. Narenge mfano wa hadisi. Mama alona mwana wahe. Ambe, apvendze mwana wahe mbeze Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Afandi. Amhiri mwana wahe. Wahe mtru baba. Mtiti wa maha 7. Zunga 8. Amdzisa. Mwanangu. Wawe mtru baba au mtru mama? Mama, mtru baba. Mama. Kushiruka mtru baba. Ora hakusi mtru baba. Mwamsa shanga. Basi, ntsopva ndjedje, hata nike mtru baba. Ewa, de, mehaku sa swala mardelu. Nitsofanya ndjedje, hata nike tini? Nike mtru baba. Yuallimuhu shajaa. Anamwamba, paka utsomwona Mtrume. Umtru mwona? Amba, he, umtru mwona. Nitsofanya ndjedje hata nimwone. Ehe, wode wana usa mdzise. Anamwamba, amba, uradi wa swala nabi. Kama na haki tsere ufa uvure auradi wa swala nabi. Umhire Mtrume, utsomwona. Yone ka umwona utsoka mtru baba. Bera hakusi mtru baba. Ha? كيف نعلم أولادنا؟ Ha? Subhanallah. Asli la aksi. Mo Paris, ze mo Farantsa. نحن بالعكس نشجعهم في التعليم الفرنسي والإنجليزي ومش عارف إيه. لا حول ولا قوة إلا بالله. وأوائلنا يعلمهم تعلق قلوبهم بالنبي صلى الله عليه وسلم. Wafunga sama mwe wana wao na mbani? Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. طيب، ماذا فعل الابن؟ Mwanamsa, ajeni. Ndazi concentré. Ya Allah, ya Allah. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد. Ufanyisha handa. Uko handa kamwona, uko pvili kamwona, uko raru kamwona. Sumwona. Utsomwona, kaza mwanangu, kaza. Ande. Ta. Oh. Awasili sa. Ja. Ila tasubu ya muhima fidjo lingeda koni. Tsikanya, tsipara. Furaha kaina mfano, ingeda koni. Tini, tsimuru Mtrume. Djano. Tsilala tsimuru. Mzuri. Katona sifa zahe. Kadha, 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 kadha. Kaze mehamini. Wa mwanangu. Yaani namna ya furaha yangi ya dagoni usiku yo, ajwamba, kweli ini bishara ya kusudi ya mwana ya mwana Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Wa mwanangu, utru baba ukiao, wo una nganyo, abu pwa nganyo ya handa. Vavo, upwe nganyo ya handa, ni lazima upwe nganyo. Na nganyo, na nganyo, tauki mtru baba wa timu. Continue mwanangu. Continue mwanangu. Mwana ahe asa min awliya illahi salihin. Mkamwona Mtrume. Wawisi na wao. Ha? Inuriya Mtrume mvangi wo mwana. Watsena wona tongo za mwendele wao. Inuriya Mtrume mvangi wo mwana. Kajua mwana maesha madhambi lizoka yote. Ha? Madhambi ya kamba na wae. Mani nuriya Mtrume rende. Mvangia. Ono ntuli zihaye ta. Aja rende haba haba kwa harumwa zama zahe. Na wakati wahe. Yeah. Apviri mwana ndzia, apviri mwana zowasiya. Iri bubu wana harumwa zama, rilasa zowasiya za Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Renge zimila zatru rizirendeni. Rifanya mba ili dini ya Usilamu. Nika kara khalifu zimila zatru. Na mila zatru wakati mwengi. Izo, amulagwa kwa mila. Mila zatru wakati mwindji kaza demi ya Usilamu. من يخالف الملة، ملة أهل بلده وعادة أهل بلده، لا نراه خير، لا نراه فلاح والخير. Karisumuni ya mtru na khair na mvuko. Mila, ridjo binadamu kwa kila si, kwa kila bavu, kwa kila mujtama, wana mila zao. Mila nyengi muna maesha yatru. Zo kaza demi ya Usilamu, zilawa. Basi من لم يخالف ملة أهل بلده ولا عادات أهل بلده، izo kamba kaza demi ya Usilamu, فلا فلاح، izo kasina. Nisufanya wanadamu wafanya, hadu nga wanadamu ulishe sharia. Ila eribu bo pvanu wakati mwindji. Ralasa zo wasiya, raosiwa na mtrume watru. Minu, ndiyo arosi, arambia. Ndiyo minu, ndiyo arambia mba, ripvendzese wana watru, ridzodzese wana watru, rilele wana watru, mahabbatihi, na umpvendza, wa mahabbati ahla baitihi, na upvendza ahla baiti yahe. وفي حديث، na harumwa hadisi yangina tsena. ألا إن مثل أهل بيتي، mfano wa wadjema zangu wao, فيكم hanyu dju, مثل سفينة نوح، mauri lijasi la mtrume Nuh alayhi salam, alayhi salatu wassalam. من قومه، harumwa kaumu. من ركبها، mndru apashia lijahazi, نجا، wavuka. ومن تخلف عنها غرق، mndru apva mengo lijahazi, waroro. إذن، أهل بيت النبوة، wadjema zahe wa mtrume, nili wana wahe, wadjalawana na Hasan na Husein, hazalwa na Fatima, na Ali karamallahu wajhahu, wadja watowa zimbawa nzitukufu, suku ndola ya Fatima na Ali yafungidziwa, Mtrume awaombelea dua. Dua ya amateni. Harumwa Mwezi Mungu atowa harumwa nyo waili, الكثير الطيب. Wengi wema. Wengi wema. مقبول دعائه. Ikubaliwa. الكثير الطيب. Mwezi Mungu ashato ula na Fatima na Ali, wana wengi wema. Nende wapvi? Bi ahli baitihi, wanu rojwa harumwa dzina la Mazarifu, harumwa masiwa yatru. Idhan, naridzozese wana watru wamvendze Mtrume swallallahu alaihi wasallam, rifunde wana watru wavendze ya Mazarifu. Wananyanguni, ni kama haba yatru ya Nyamila de vavo, basi rina mvuko, rina maesha mema, rina garantie ya ukafete duniani, rina garantie ya ukafete akhira. Ibe wana, raungalia msiba de ulu harumwa zama zatru na wakati watru. Rikabisa wana wavendze watru wafanyao filmu. Ma acteur wa filmu. Rikabilisa wana wavendze maremezi bubi. Rikabilisa wana wavendze ma chanteur, maremezi miziki. Wananyanguni, risulindia résultat tini. Billahi alaikum, namnambie. Risulindia résultat tini. Rulo kabisa ya mahaba ya wana watru, vahali katile varambiwa kabisa ya mahaba yao. Rivolwa ikibula ya ukabili wasi rilo buzuha wangina. Riswaswili. Rivolwa indzia ya wena, wasi rilo na indzia ingina. Riswaswili. Nati leo rilumia nao. Amba zama za ndziro, zama za mpero, laza ziwaswiya za Mtrume Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Idhan, wananyanguni, ahali ya Mtrume ni, tsi Mtrume, waha urongozi wahe, hatsambuka waye mwenyewe, harongoa amba linde mdjahazi la umma wahe. Mtru apashiya vavo, avuku, tayib, aripashiye jeshi. Yaani, mtru arenga awakembelisa, mtru arenga awapvendza, mtru awarenga awadunga, waremeni. Wavuku. Yo ndo pasho zero i, ikusudilo wao. Udunge, upvendze, wakembelise. Suku, mwa mahadisi ya, mana mahadisi ya lagwa Albeti ya mengi. Wasalia, muna zama zahe, wangamiya sasa sababu ya Albeti ya. Muna zama zahe. Kiasi ya koshadidisha, ewe, na msike filo ya ngema zangu wanu. Na mwangalie filo ya ngema zangu wanu. Amlishe msu, mfute marongozi ka tasaru shila ya ngema zangu wanu. Ali unu mtru muhimu. Wanawahe wana watru muhimu. Wasalia wa, ubinadamu warenge. Wa, ya Rasulallah. Urushadidisha hangu vulana Sayyidina Ali na wanawahe. Zini ntrongo zalaha Mwezi Mungu, au zini ntrongo zaho? Ngoma zini ntrongo zalaha Mwezi Mungu. Ni hadisi, mahali naikwala, harumwa shirongolwa Nurul Absar. Ntsipara wao. Ule arongoa amba, ya Allah, alawa kati ule arongoa amba, zinu zilaha Mwezi Mungu, zinu kazalaha hangu. Inu Mwezi Mungu nda anipva, bila mimi nizipva. Alawa amba mengo mtrume ande ndziani arongoa, ya Allah, neka kweli. Ntrongo zile mtrume arambia, zile zilaha haho. Basi, nikaye kweli zile zilaha haho, vele ha mvua ya mawe irangamiza. Mvua ya mawe ishuku iwangamiza. Idhan ukorofi unu, ukorofi wa ukamba, mki watru wakena ushina mna ya harumwa zi, zo Mwezi Mungu arongoa. Wa, izo arongoa wakati wa ino parana. Mabani Israila wambila warongoa hitta, warongoa hinta, ukorofi. Na mnyame, mfano Mwezi, ukorofi. Wazo shitswa. Tayib. Idhan ya mahadisi yo mengi juu ya Ahlul Bayt ya Mtrume. Labudda, madama yo Qur'an, rambiane. Labudda, madama ule mfuko watru, nasi, kwa kila muhimu asubuhi, suzunguha, zindzia za uvuka. Rambiane. Mtru apara inshirahi sadri, nubashiruhu, sumbushiriya. Mtru apara amba ishibahi buha monna. Ya mahadisi ya ziwasiya zasha na Mwezi Mungu na mtrume wahe. Nubashiruhu bil khair. Mtru apara usongefu. Ziwasiya za Mwezi Mungu na mtrume wahe. Apara shubahi sereha, yabuha. Bala he mlemba. Inna min khasa'is ahla baiti, mongoni mwa zaja hususiya, harumwa wagemaza wa mtrume, tungu kamba zo, wao wanazo, wasalia kasi nazo. Annahum mutahharuna min ar-rijzi. Wao watwahariha na tsama. Mwezi Mungu awatwaharisha na tini? Na tsama. Wa annahum, iyo, wo urongozi utsahao wandza uliwe ta wanadamu warele. Wawelewe. وأنهم, na wao tsena zaja hususiya hawo dju, amba wanazo sadaka asinazo, ورثة النبي صلى الله عليه وسلم حسا ومعنى. Wamwarithi mtrume, rangu idamu, ta ya maendeleo. Wamwarithi mtrume, rangu mwili, mwili wao nde mwili wa mtrume. Twabia zao, nde twabia za mtrume, صلى الله عليه وسلم. ووراثة علمية. Wawarithi ilimu ya Mtrume Muhammad صلى الله عليه وسلم. Na harumwa ye ilimu ya shiustaarabu ya bako mzungu, ama ufutswa yahe, uzungu yahe. Narenge mfano, lo karibu, shasha ro tanabahi. Wanyokia avion, wakati ya kodza. Puli habari. Tuizungule no tini? Boîte tini? Ile deriva pia itrongo za rinda. Zihijiriwo. Basi, de hana mneyo. Kwa kila shitru, kwa kila shitru duniani pvanu, ina code yayo. Miri, mana tini mpamba fuma, kausudza manga. Ina code yayo itsongeza ta, izo tini. Mana tini mframpe kausudza manga. Ina code yayo ndani. Aha. Ata mwanadamu unu. Ana shitru mengoni yahe. Pvanu, we wola pia be yo tishiro oredani. Yo baki, amo parahana, itrilwa harumwa zi laboratoire zao, wo shino mdjuwa pia, mba unu mtru fulani, fulani, mtru afa siku fulani, una aenshi harumwa karne fulani. Idhan, sar la kwetina harumwa mfano, rauvinga hapo. Nikaro kwamba wao, ala, wamazarifu wao, wao nde mwili wa mtrume, wao nde damu ya mtrume. Naam. Wao wawarithi ilimu ya mtrume. Naam. Damu yodunga damu. Mana tini, tutika sudzapa. Ina code itsengeso tati, arendeni. Hazi tuti mnyaya. Idhan, swelewa. Na mifano mengi. Ka, wao, mazarifu, wana idamu ya Mtrume صلى الله عليه وسلم. Neka agedze, we sharifu. Neka mwendza masera, we sharifu. Au, neka ange masera, usharifu utsopuwa. Ule mwono bali, le ganga la sharifu. Idhan, zaja hususiya hao dju wale damu, toko ilazimu umma waidjuwe. Wana ilimu ya mtrume, wayu mzungu ilimu ya mtrume. Na mzungu ahali yahe mwirendeni. Ndo to ulfahamu lola ngina tu. Wasekete na bwe hanyo. Wana bwe trongo. Subhanallah. Fahamu lao lo karibu ni Qur'an. Harumwa shiro al-ghurab. Harumwa mathala ahla baiti, mfano wa ahla baiti yangu wal akharina, wengine fil ilmu, harumwa ilmu, kamithlu hafir al-bi'ri, Maryam mtru atsimba usisima. Nahnu la nat'ab, wasi kartaambiha harumwa para ya maji. Wal akharuna, wontsi mangamata, washukumono, ho, waranan. Wapara ini. Wapara ya maji. Basi, tena mne. Sharifu lo likiao, amupusha amba saha ilimu. Atsofukwa na alonena, apare, aipare kam. Ewa sadia. Frenan. Wao karibu na ilmu. fahamu lawo karibu. Ili mahadisi yawo yaunga sane tanwa, علي مع القرآن والقرآن مع علي. Msamjwe, Ali wo, ana i Qur'an. Na i Qur'an ya, na Ali. Idhan, wao wana ye ilimu ya mtrume. Mtru atsaha ye ilimu ya mtrume. Basi nambia irende. Aizunguhe ha wana wa mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawu ikao amba wao warithi idamu, warithi ya maendeleo. Watru ikao amba wao karibu maendeleo yao na mtrume sallallahu alaihi wasallam, nde wana wa mtrume sallallahu alaihi wasallam, nazo amru mashhud, trongo rishuhudiyao, zishuhudilwao. Ndo harumwa watru ikao amba wao multazimin فيما جاء النبي صلى الله عليه وسلم منهم أهل بيت النبوة. وأنهم, ngoma trongo ikao amba zo zidja mahususu ha ujulao, wanazo wangina kasinazo, أنهم مستودع علوم النبوي. Ze ilimu za mtrume zigamisilwa hawo, وأسرار القرآن إلى يوم القيامة, na zi ndrani za Qur'ani, secret za Qur'ani, ta siku ya kiyama. Mtsamdjuwe secret ya Qur'ani. Mtsam mpare ze ilimu za mtrume. Basi magasin zagamiswa trongo zo, nde Ahli Baytu Nubuwa. وأنهم أمان لهذه الأمة. Wao nde amani wa umma unu. Pvahali wakao uka amani. وقدوة حسنة. Na wao nde warendeha matibwa maendeleo yao. Maendeleo mema lazima yatibwe yani. Wakizi mbeli wema. إلى غير ذلك من خصائص. Nyengi amba zile zintru zikao amba uzo zidja khususiya, zidja khasa, hawo dju. بمطالعة النصوص, mtru aregeyao harumwa ze aya za Qur'an na mahadisi ya mtrume, asopara trongo zo amba watru wao wana trongo nyengi zidja khasa hawo dju, ikao amba wasalia kasinazo. كقوله تعالى, maurero urongoza Mwenyezi Mungu, إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Mwenyezi Mungu apvendze. Wamtosha mzia Mwenyezi Mungu, nazo apvendze. Apvendze arada. Apvendze. Apvendze le trongo trini? ليذهب عنكم الرجس, awatoleye ushafi. أهل بيت, wao أهل بيت ya mtrume. ويطهركم تطهيرا, awatrile itwahara yanda udju. وقال الصحابي الجليل سيدنا جابر بن عبد الله رضي الله عنه: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة يوم عرفة. هذا الصحابي الجليل, sahaba mtukufu Jabir, amono mtrume siku ya hija, hija ya mtrume, harumwa ya Arafa, وهو على ناقة القصواء. Mtrume akapanda, akapashia, akapasha ngamia irongolwao Qaswa'u. يخطب, alimala udju mwe ngamia asuhutubu. يقول, arongoa harumwa ye hutuba yaheyo, يا أيها الناس, he wanadamu, قد تركت فيكم, tsimlishiani wanyu wanadamu, ما إن أخذتم به, trongo kwamba neka mwirenge mwisiki, لن تضلوا, kamtsopoteya, كتاب الله. Tsimlishiani shiyo, nedi Qur'an. Tsimlishiani Qur'an. وعترتي أهل بيتي. Tsimlishiani wagema zangu. Tsimlishiyani ahali yangu. Jabir arongoa amba tsikia urongozi uwo hamwe ya Arafa, asuhutubia wanadamu. Na zatekelezwa siku iyo, ndezi muhimu. Kwa kila iyo mtrume itambuka siku ya Arafa, siku ya hutuba yahe, yaumu Arafa, izo nde zaka muhimu arendeni. Ni nde kondo hondo. Conclusion, harumwa maha 20 ya hazi, leo, mdjomwambia ni pitini. Izo zaka muhimu. Tsungiliwa kwa kila iyo yavutsa. Ili yaka muhimu mu umma wa ibuzishe wa yarendeni. Wayangalie. Minu wa ausia umma na watwashi. He, watwashi wao. Yo amana ndziro. Na mwasike. Zirongolesha ha siku iyo. Allah, Allah. He. Idhan, mwasha mwatana damu baanda yangu. Zo pia shemilizwa siku iyo. Minhu, za Jabir azirongoa, harumwa hadithi, rawahu Tirmidhi, hadithi yarengwa na Tirmidhi. Na harumwa maongezo yengina, harumwa hadithi yarengwa na, wa fi riwayatu Muslim, harumwa riwaya yarengwa na Imam Muslim, amma ba'd. Mtrume ahimidia Mwezi Mungu, ashukuriya Mwezi Mungu ta, amma ba'd. Baanda yezo pia, ala ya ayyuhan nas. Ala ayyuhan nasu. Tsi zangina. Tsi zangina, he wanyu wanadamu. Innama ana basharun. Wami mwanadamu. Yushaku an ya'tiya rasulu rabbi fa ujibu. Mkinshiha, mke karibu, indrume ya Mwezi Mungu injiliye, nami nijibu. Mwezi Mungu amunihira, ntsojibu. He wanadamu, amsabu ndjofa. Akwambia wanadamu sikina mne. Wa ana tarikum fikum thaqalain. Nami tsimlishani trongo mbili ndziro. Awwaluhuma kitabullahi. Awwaluhuma kitabullahi. Yanda bi Qur'an. Fi hudan wa nur. Ina wongofu na mwangaza na nur. Fakhudhu bi kitabillahi wa tamassaku bihi. Na mrenge isho ya Mwezi Mungu mwisike ndjema ndjema. Fahasa ala kitabillahi. Atia nguvu. Mwana mahadisi ya siku iyo ishiyo. Ya Qur'an. Waraghaba fihi. Avenzesa. Ye Qur'ani siku iyo. Epvendze wanadamu waibuzishe wayangalie ndjema ndjema. Thumma qala, baanda izo pia, ajarongoa, wa ahla baiti, na wangema zangu, tsimlishaniwo. Udhakirukumullah fi ahla baiti. Nsumwambia na hasaba Mwezi Mungu, ahla baiti yangu. Nsumwambia ni zani. Hata sasa wewe Mwezi Mungu ya ahla baiti yangu, airegeza urongozi tafashtaru. Udhakirukumullah fi ahla baiti. Udhakirukumullah fi ahla baiti. Wa tikrarihi, na mkaririsho wahe, yufidu at-ta'kid ala at-ta'kid. Yo iskaririsha, isufaidisha ukokoteza. Idhan, kama hadisi, ujilai trongo ya, ujilai ahla baiti nubuwa, wananyanguni, zo wasiya za lana, amin. Wangamiya mabani Israil, kawasika wana wa mitrume wao, mitrume yao, waula mitrume yao, wangamiza na wana wa mitrume yao, djapizo lwarende, lwashukia. Basi, risuki mabani Israil. Alhamdulillah, wasika, watu karamula, shako kana kondo zika zidimbira wamule, be Mwezi Mungu aranene. Amhifadhi. Basi, hana mneo. Matia yo maunda muhimu, wanadamu wayajwe, bale lazima rikabilise ya malezi yatru. Usulagwa, ama malezi yatru usulagwa trongo nyengi. Ni nukta lazima ni rilagwe, rirene. Ridjeleze. Narifanye zo ritsofanya. Naritowe zimali zo ritsotowa. Narihundre zimadrasa zo ritsohundra. Narihundre zilikoli zo ritsohundra. Bi karishindri ukana maesha mema. Karishindri ukana avenir ndjema. Nika kararegeya, usukaririsha uzuri. Nika kararana. Kararegeya harumwa zo nusus. Zo rahusiwa. Sukari renshi toha shiati, shiati, renshi shinamna, renshi stoma tu za wana na problème za wana na kadha na kadha. Mana rende, rilawa harumwa zo nusus. Insha Allah, نسأل الله السلامة والعافية. Risumuomba Mwenyezi Mungu, risumlumu Mwenyezi Mungu. Risumlumu, ridhulumu wasikini. Ridhulumu ndi wasi. إن الله لا يغير ما في قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Mwenyezi Mungu katsogauza zo rilo nazo mna maesha yatru, mpaka wasi wenyewe rigauze zo ubughudhi na upeu na ushinamna zo rilo nazo. Siku ritsogauza mambo yatru, Mwenyezi Mungu atsoribadiliya tini. Ila mbadiliho. Salamu alaikum. Mbadiliho wa maesha mayi na maendeleo mayi na ushinamna na rilo nao. Unu kautsobadili mpaka ritsobadili mambo yatru. Mwenyezi Mungu katsoribadiliya. Sasa mlumu Mwenyezi Mungu. Naribadili rabuzi wasi maesha yatru. أسأل الله نفهم. Hwenda relewe. Insha Allah rizingatiye izo zaja. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والعفو منكم. سيد الأولين والآخرين، حبيبنا شفيعنا طبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، أكرم. الفاتحة. جزر القمر.